No lub zos Nab Mob kuj zoo nkauj thiab muab hais los. Muaj ib ke ib lub me nyuam pob tsuas nce me me ais ntawm no, me ais no na. Lawv lub zos no kuj, yus muab hais los lawm kuj kho siab tsawv tsawv thiab lauj. Tim no ne muaj ib lub roob siab siab nyob puag tim no nce saud thiab saud no. Siab kawg thiab tsis yog me. Qhov no hauv kuj nqis tob tsawv hauv thiab na. No chaw hauj lwm, ho lawv lub npoj uas lawv khawb ntawm Phu Npiab no ces yog nyob rau sab tom no na, qhov nplos kev qhov rau tod na. Ces lawv coj los nchuav rau saum qhov saum no. Puag saum muaj ib qho do tsawv tsawv saum no, qhov saum no ntag qhov chaw lawv hliv av. Tab sis lawv piv covid, cov tsheb lawv tsis khiav vim rau qhov lawv piv tsheb, rau qhov muaj covid muaj phab nyaj ces lawv piv lawv tsis ua lawm xwb. Li no xwb na.